Ya se ven Ángeles Jacob alí. Sí, xa os vin, xa os vin. Está bonito, eh? Nada. Jabalí, maniobra, dille que maniobre. Pola auga será, será pola auga. Cara. Antonio ven a pola negra. Pola negra negra. Esta é a negra, aquela é super negra. Non é racista, entón. Nada. Ai, por aquí. Ai, por aquí, carallo, hostia, que non se ve. Eu pensei que viñan por aí. Apartheid. Apura que te perdo. No, pero pensei que se iba a mandar a este. No, é aquela. Aquela tamén se mandou. Outro día. Jalda aí, Roberto, eh? Máis atrás, Toño, podes ir. 2 metros, máis, máis. Máis atrás, máis atrás. Podes ir un pouco máis si queres. Chega ben. Sí, penso que sí. Eres un abusón. A mí non me viera. Que pasa? Está correndo. Que le vas a hacer? Cales son as... O sea, como quixo ela ahora otra vez? Negra. Viña, sabe pasar? No, non pasaron aínda, eh. Non chegaron aínda. Están detrás, aínda nin apareceron, non os vi nin chegar. E teñen que vir por alí. Hostia, está enganchando abaixo, eh. Estalle enganchando abaixo, non sei. Si fixeron burato agora non é fácil, eh. Ese alí non está ben, eh. Cuidado, Tonio. Está allí. Ángel. Botou fume, pero era da roda. Sí. Sí, era da roda. Non o vi, non o Apóioche, no... Nada, iso ahora a modo, sabes? Cuidado. No creo que suba. Arriba. Buena. Qué fácil lo hizo el cabrón. Sí, aquel estase volvendo peor aquela que outro. Manda, sí, porque esta terra en canto fas burato, jodeuse. Está todo terreno movido. Ah, terra movido e quedan as pedras libres e xa quedas. Bonito. A diferencia de ir adiante ou atrás. Sí. A veces ponse mellor e outras peor, é o que hai. Ah, sí, todo sí. Aquí, mar, Me cago en Dios. Aquí, cartos. Te vas a sumar o que hai aquí. Uou, pois que veñan os outros a ver se rouban ou non. Sí, coño. Que van facer o mismo o teño claro, pero... A de Dios. Moi ben. Por aquí. Que vayan por aí. Por aí. Eh, por aí, por aí. Por alí. Esta non puntúa. Esta de aquí, está dicindo ben. Claro, Esta non puntúa. Claro, a chavala dicía que sí. Me dijo Manuel. Melissa. Si me dijo Manuel. Foi Manuel. No, que non lle vas a quitar os puntos, eh. No, home, ahora xa eles non o sabían, claro, eles non o sabían. Non o sabían. Claro. Sí. Déixaos porque eles non o sabían. Non pasa nada. Por aí, por aí. Baixa, baixa abaixo. Bueno, por aquí mellor aínda, eh, máis brava. Nove, vete a mi coche, coge por un rollo de cinta que hay allí en medio de los asientos. Moi buena. Entrou así. Ai, ai. Ai, cago en Dios. Sí, señora muller, vou comprar unha boina. Vou comprar unha boina. Veña, leva, tal. Joder, darlle, Jacob. Esto vai mirar. Estás a caramellar todo aí. A pedra esa aí no medio tamén axuda. Vete atrás, Jacob, otra vez. Prueba ahí, arranca ahí, prueba ahí. Poco para allá. No tanto, no tanto, Jacobo. Muy buena. Sigue, sigue. Sí. Jacobo, non tes puta idea pero que ben che saliu. Que tal, tío? Moi ben. Como sempre. Mas é máis norte. Me cago na pucha, como sale o sol, me cago na virgen. Eu estuve traballando esta hora, teño No, no, na segunda roda tamén se estamos. Trae azúcar. Pero así me cago en Dios. Además que Dios, que nos falta. Muy buena. No, mandaron os de abaixo. Dime. Uy, partió. Sí. Que teñen altura non empanzan. A ver, aí no, claro, aí é. Claro, eu teño é máis, tirado ao suelo. Por exemplo, aquí E aparte son quen son cortos no medio, si non claro, o que son máis cortos aí Deféndense mellor cos claro, largos. aquí sí. O largo está en Dios. Al final Óscar a técnica non se vai. Aí vai, si pon os bloqueos xa pasa, pero vai sen eles. Vai, pasou igual. Ah pero si pon os bloqueos xa pasaba a primeira. Joder, aí como que la pasou. Ahora sí. Que motor leva este? O del? Pode ser que leve o del, eh? Sí. Pode ser, non? Sí. Son RD. Sí. Ves os altos, non pegan en ningún sitio. No, si estás aí tes ventaxa. Hai cousas que no 90% dos sitios non, pero aí sí. De aquí. Ide para arriba. Sí, oh, moito mellor. Pero esta... Claro, pero igual es esta. Claro. Bueno, sei quen dixo onte que iba a facer un calor de la hostia hoxe, No, digo, aquí me cago no, na aquí, virgen. aquí daba frío. Non sei, non mirei. Onte aquí había 30 grados. Está ben así, oh, está de puta madre. Ah, pois pasaba, se non corta. Mira, de serie. Da Pero porque cortou, eh. Se Sí, non no. pasaba, eh. Só que cortou el. No, mira, máis atrás. Ten que ir atrás e dar un golpe de gas. Así está empanzado, creo, eh. Bajo no aire, me move o móvil, carallo. Uf, cuidado, eh. Me cago en su puta madre. Ahora sí, eh. ¿Qué pasó? Aquí despois sigue para adelante. Os outros, eles deben estar por arriba, de aí da... Ahora con la piedra esa ya es otra cosa. Como nada. Si aquí hai cuestión de é inercia. Ahora ya É inercia. Ao baixar as pedras xa está. Venga, un poquito más tiras tú yo. Pois falta se non estaba non, se non estaba, pero a mellor estaba aí. A do medio, a V8. Cando hai potencia non hai nin que acelerar. Casi vai a pajar. Sí. Moi ben. Tome chicles aí. V8. E caeron 4 ou 5 do suelo, collinos igual. O suelo non quedaron. A comida non se pode desperdiciar. Sin despeinarse. Bueno. Ai, o 35, eh. Todos son máis baixiños, Sí. pouco máis son que Sí, sí. unhas 2,35, 80. Sí. Carallo, Boura. Boura, eh. Que motor leva ese? Corvette. Joder, me cago en su puta madre. No, así no. En diagonal en todo caso, pero así no. Ah, esto. Llevas el tubo de bloqueo. Pois o coche non o vira nunca, é a primeira vez que o vexo. Que o ben era moi escaso de pasta. Pero, hombre, peso montalo non é fácil. No, a gasolina se vai pagando, carallo. Pero teño que probala. Teño que probala. Pero non probei aínda, eh. Desde aí abajo. Te puso aquí, desde aí. É verdad que mola cando os instintos. No. Miras coa roda normal e parece pequeno, pero mira la xexa é tan grande como un. No, parece un coche. Que tal? No, sí, estou grande. Ah, ué. Ras está nervioso xa. Ese é el Rosta, non? Un Asia. No, é un Wrangler. Non? Wrangler. Sí. Hostia, sí, así estreitiño de adiante parece. Que no do que é o Claro, coche. ademais é o Wrangler dos antiguos. Sí. Solo que claro, a roda é tan grande que parece máis pequeno o coche do que é, eh? Será o 4000. No, é V8. Era un 4000, pero é V8. Sí. Despacio. Ah, vai ben, é moi estable este coche. Vaya, a subir así de golpe. Perfecto, por aí. Si ven pa aquí é jodido, que tira pa alí, o coche, moito. Sabes que viñera un pouco pa aquí. Reyes, por aí mellor, por aí de frente. Ya, por aí sube tamén, por de frente sube tamén, eh. Ah, non sei, eles moitos subiron por aí. Si ven pa aquí, tira moito pa lá. Entón mellor por aí. Por aí estás ben, Gallego. Pa aquí, Diego, pa aquí todo pa aquí, todo pa aquí. Todo seguido, estás fora. Estás fora. Mellor en coche, Reyes. Sí, que? Está moi duro, moi malo. Aí, aí, aí. A plantar algo. Perfecto. Perfecto. Ah, si traes aí atrás. Espera, déjame mirar, déjame mirar. Nada, te oíste, puedes bajar, ¿eh? Sigue, pero gira todo para allá, Ceide, todo. Gira, dale para adelante girando para allá. Sí, se te va a ir mucho para allí, ¿eh? Todo a la derecha, no tienes problema, ¿eh? No, se te va a ir mucho, ¿eh? Sí. Saca, dalle o coche para atrás, dalle o coche para atrás. Non estabas tan mal, eh? Vas. Dale atrás, Zeide. Para. Para. Te está levantando la piedra está poniéndola de pico, por eso te manda el coche para allí. Para, que te está pinzando la piedra. Rola e volca, eh? Claro, por eso. Oíche? Esa pedra volca. O problema é a pedra. Vai virar sobre a pedra. Espera, espera, que crucei. Sí, ves, arrástralo. Dalle pa atrás. Así. Dalle pa atrás ahora, tal como está, despacio. No, ahora non, estando enganchado non ten problema. Dalle pa atrás despacio. Na, winch, winch. No, máis winch non winch. Date a dirección pa Ah, ya vai soltar a pedra, xa está, vale. Un pouco máis. No, ahora xa está. Solta que ahora xa vai solo. Vale. Vai, vai, vai. Ahora penso que para atrás vai. Aínda está a pedra, pero ahora penso que vai soltar. Dalle atrás, atrás non tes nada. Dalle, vale, xa está. Vale, xa soltou. Dalle máis para atrás. Dalle máis para atrás, Zeide. Oiches, vou baixar aí á pista. Vale. Aquela pista que están ali, que están cambiando un alternador, non sei. A quen? Ai, sí. Bueno, vale, perfecto. Vale. No, atrás, atrás, Teide, vai atrás igual. Baterías, Sí, non teño todo, non ten problema. Dalle máis atrás, hasta que salga a pedra. Máis atrás. máis, máis, vale, xa está, xa soltaches, ven pa diante. Aí. Máis pa aquí, máis pa aquí. Vale, pa lá xa, pa lá todo xa. Pa lá todo, todo. Todo pa lá. Todo pa dereita e deixo caer, que non tes problema. Ahora non tes problema, ahora xa non tes problema. Deixo caer, Ceide, deixo caer, deixo caer. Vai baixar esta roda xa está, non te preocupes, deixo caer xa, non tes problema, non mires nada, non mires nada, tira pa baixo. No, ti, Ceide, faime caso que non tes problema. Vai baixar esta roda e aquela, xa verás, deixo caer. Deixa caer. A freno, sin problemas, como vas, xa verás. Non tes problema ningún. Non tes ningún problema, xa está, viches. Ti fíate, cabrón. Arriba, pa arriba. Nah, xa, abaixo que maniobra. Moi ben. Moi ben. Todo para abajo, toda la derecha. Corta toda la derecha y déjalo caer, sin problemas. Ya te baja esta rueda y ya está. Ya está, ya estás, ya estás. Aí, era aí, era aí. Súbese mellor en coche. Sin bloqueos, que tal? Que tal? Déjalo caer, Carlos, todo a la derecha. Carlos, todo a la derecha, todo a la derecha y déjalo caer sin problemas. No tiene nada, nada. Déjalo caer para abajo, sin problemas. Ya te baja la rueda, ya está, ya está, ya está. Déjalo caer. Non ten nada, ten que arrimar aquí e deixalo ir. Parece máis do que é, porque non ven desde dentro. A Ceida acojonouse por eso e dixe, tira que non tes nada. Arrima un pouquín aquí as rodas e Ahora todo pa lá sin nada, todo pa baixo, sin medo. Sin medo, todo pa baixo, déixao caer. Aí. Sí. Igual, arrima aquí todo pa abajo, non ten nada. Vira todo á dereita e pa baixo, non ten nada de nada. Aparenta máis do que é nada. Deixa maniobrar David, que é capaz de empujar. Macacos e macaquiños. Dios! Ahora súbese, eh. Ahora sube. É según a mires. Claro, se estás frente a él. Nissan Banda, me cago en Dios. Pégate ao pino de todo, eh. Pégate ao pino de todo. Sí. Pégate o pino de todo, despois vira pa dereita e o deixas caer pa baixo, que non ten moita duda. Vai ter que darlle pa atrás e darlle. Cinco ou seis coches. Está atrás el diferencial. Aí, gira pa izquierda ahora, vai. Gira todo pa izquierda, pa izquierda, pa izquierda. No, déjalo, déjalo ir, déjalo ir, déjalo ir. Ahí. Vale, para, ahora soltar cable y listo. Ahora ya va. Nada, nada, tira para abajo como estás. Como está, no tiene duda. Pa baixo, si fuera ao revés, no, pero pa baixo todos os saltos axudan. Vale, vale. Ahí, vale, déjalo ahí, ahí está bien. Así como va xa. Sí, deixo ir, xa está solto. Xa o tes colocado, xa podes endereitar un pouco, non tes problema. Aquí na Cañiza son dous sitios cojonudos pa curar os xamóns. Sí. Ahora podían pasar por alí perfectamente, se rebaixou moito esa, eh. Sí. Bueno, antes non, pero ahora pasan como nada. Algún si dice métese, eh. Sí, ese coche mismo si se mete por aquí sube, fijo. Solo que ao mellor non lle dixeron. Mira como se camina alto pa aquí. Mira, tardo eu levo ido a varias veces a xente te atropella. La de allá, la que De frente total. Suben de frente total. Subieron ya todos de frente. Hostias, recto. Xa subiron máis e non fas maniobra ningunha. Aí. Sube ben, eh. Si non te pos aí a facer maniobra tardas media hora. Está fácil ahora, eh, está moi fácil. Antes non, pero ahora rebaixouse todo. Aquí, aquí, allí non, aquí. No, y allí pero ahora. Esto era difícil antes, ahora non. Aí, según vires pegado ao pino, e según vires. ¿Qué tal? Pegado al pino, según pases el pino, giras a la derecha y bajas, porque tú como no ves y te empieza a inclinarte, nada, no tiene nada. Pasas pegado al pino, giras a la derecha y para abajo sin más. Es fácil, fácil. Muy bien, tío. Al final ves aí ao lado sentado, home, non me jodas. Non me jodas. Por iso vía me ben. Sí. Ahora sí, eh. Estaba máis chungo antes, ao principio, eh. Sí, ahora está fácil, eh. Hay que cambiarlos pa aquí, joder, ahora, si no. Aí pegado ao pino, pasas o pino, giras á dereita e baixas. Te impresiona porque se empeza a inclinar e parece que non é nada, sabes? O sea, non te baixes. O sea, como fai el? E agora miras todo pa dereita e pa baixo, non ten nada, o sea... Ahora no momento en que empeza a inclinar, bueno, este bastante ancho. Aí é onde se asusta, olvídate, ves, non hai nada. O sea, nin te baixes, non é nada.